Good morning, everyone. Welcome to Nagamese News. Notun khobor to apni khan logote loi kena aishe. Dimapur te odd and even traffic rules etu tu December 10 tarik para shuru kuri ase koina khobor tu janai di ase. Commissioner of Police Dimapur para etia notun order tu gari khan town te chalabo nimite order tu issue kuri dishe. Etu order la hisab te etia gari number odd and even system para Dimapur town bitor te berabole paribo. Etu order tu 1 mahina nimite ase, December 10 tarik phijor 7 baji para shuru hoi kena hodai 6 baji tak te etu order tu effect kuri kena thakibo koi ase. Nohoile bi 1 mahina nohoi kena etu Shanti Hotel osor te rasta banai thaka etu complete hoishe koile tu order tu uthai jabo enika koi ase. Notun order issue kura laga hisab te etia odd dates kuntu date 11, 13, 15, 17, 19 enika ase, etu khan te tu gari number laga last number kuntu 1, 3, 5, 7, 9 etu khan para ase, etu khan berabo paribo. Nohoile bi even dates te juntu 10 tarik, 12 tarik, 14 tarik enika te gari number 0, 2, 4, 6, 8 etu khan para last number thaka etu khan hi berabole paribo enika koi ase. Restriction tu 25th December Christmas din aro 1 January 2025 New Year din te tu nathakibo aro sob gari tu berabo paribo koi kena khobor janai ase. Etu order tu government registered gari khan laga upor te tu nohobo, emergency services gari khan bi berabo paribo, school buses aro public transport, auto rickshaw chori kena four wheeler aro two wheeler taxis etu khan tu berabo paribo koi ase. Aro kun khan para etu order ke violate kuribo, tai khan laga upor te tu 177 Motor Vehicle Act 1988 hisab para tai khan laga upor te kanun para saza dibo koi ase. Commissioner of Police para request kura ase, public khan ke olop dukh hobo, hoile bi etu unnecessary travel khan tu nokoribo nimite janai ase koi kena khobor janai di ase. Jalukie ke notun district banabo nimite etia tu District Planning Development Board tai khan tu meeting tu kurishe koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te khobor tu etu jani pa ase, Peren District Planning and Development Board tai khan tu December 7 tarik te DC Conference Hall te meeting kurishe koi ase. Meeting te Deputy Commissioner para chairman kurishe aro tai para notun district Jalukie ke creation kuribo nimite etu laga upor te tai khan tu proposal banaishe aro kotha kurishe koi ase. Meeting te Deputy Chief Minister TR Zeliang para attend kurishe aro tai khan tu Jalukie ke notun district banabo nimite tai khan etu laga upor te proposal tu banai kena approve kurishe enika khobor pa ase. Khobor hisab te etu bi jani pa ase, tai khan para District Excise Office cum Staff Quarter boundary wall notun headquarter te aro construction of ARCS office building, fencing wall, retaining wall aro office gate etu khan banabole tai khan approve kurishe koi kena khobor janai ase. Nagaland State para TB bimar tu khotom kuri dibo koi kena kosam loishe koi kena khobor tu janai di ase. Department of Health and Family Welfare khan para 100 din laga intensify campaign etu tu TB ke Nagaland para harabo nimite etu laga program tu Kohima te 7 December te kurishe koi ase. Tai khan laga etu steps la tu India te 2025 tak te tu 5 saal bitor te TB tu harabo koi kena program kuri kena jai thaka aro United Nation laga program etu khan te mili kena dunia para TB ke harabo koi kena jai thaka etu program laga ekta initiate steps ase koi ase. State level cum Kohima District launching program etu kura time te Nagaland Health and Family Welfare Minister P Paiwang Konyak tai para koishe Nagaland bi India laga saath te ase aro Nagaland te 2025 tak te TB tu sob harai dibo enika commitment kurishe. Minister para koishe 100 din campaign kuri thaka etu bitor te 347 selected high priority district juntu 33 India state aro union territories te select kuri kena ase. Nagaland te bi etu te Kohima, Mon aro Wokha district tu select kuri kena ase koishe. Etu nimite aha 100 din bitor te etia department aro official khan tu TB bukha manu khan ke bisari thakibo aro tai khan ke identify kura pichete tai khan ke diagnose kuribo, tai khan ke free treatment khan tu di kena Nagaland bi TB free 2025 tak tu kuri kena etu declare kuribole ase, enika khobor janai ase. Minister para koishe etu kadam uthabole aro TB free Nagaland aro India etu banabole tu olop mushkil laga kam ase, hoile bi tai para health worker aro stakeholders khan ke thanks kuri ase, tai khan para dedication kuri kena kam kuri kena ahi thaka laga upor te aro aha din te bi tai khan logote enika mili kena kam kuri kena TB free banabo koi kena commitment tu kurishe koi kena khobor tu janai di ase. Dimapur Airport te terminal upgrade kuri thaka tu March 2025 tak tu complete hoi jabo koi kena bhal khobor janai di ase. Regional Executive Director of Airport Authority of India, North East Region, Guwahati, M Raja Kishore aro tai laga team khan tu Dimapur Airport te aishe aro inspection tu kurishe koi ase. Dimapur Airport te terminal building banai thaka etu laga opor te tai khan inspection kurishe aro tai khan review meeting tu Dimapur Airport laga authority khan logote bi meeting kurishe aro meeting kura piche te tai khan para janaishe 2025 March tak tu etu terminal banai thaka tu etu tu khatam kuribo koi ase. Meeting kura piche te tai khan tu Nagaland government para request kura nishina tai khan bi 25th Hornbill Festival te jai kena participate kurishe koishe. Etu laga age te tai khan tu meeting tu Chief Minister of Nagaland Shri Neiphiu Rio logote bi meeting kurishe koi ase aro tai khan meeting te Dimapur Airport ke international standard ke upgrade kuribo nimite etu laga opor te tai khan tu meeting tu kurishe koi ase. Chief Minister para tai khan ke assurance tu kurishe etu laga opor te jaldi hi address tu kuribo aro Nagaland Airport te tourism khan laga etu promote kuribole kotha bi kurishe. Etu ekla nohoile bi local chamber of commerce tai khan para suggestion dia nishina etia organic cargo etu khan laga bi promotion tu kuribole ase koishe. Chief Minister para assurance tu dishe Dimapur Airport laga mati khan kiman harai kena ase etu khan laga opor te bi jaldi hi sabole ase aro kiman jaldi paribo etu mati khan tu wapas anibole koshish tu kuribo aro airport ke international standard te uthabole koshish kuribo koi kena khobor tu janai di ase. Mizoram te security forces khan para ekta Myanmar manu laga hath para Indian rupee crore para bi bishi tu dhorishe koi kena khobor janai ase. Sources hisab te khobor tu etu janai pai ase, Mizoram te Champhai district te security forces khan para ekta Myanmar manu khan ke dhorishe aro tai laga hath para rupees 1 crore 24 lakhs etu tu dhorishe enika khobor pai ase. Etu manu laga naam tu Lenbak Sang, 26 saal laga ase aro tai tu Myanmar laga manu ase. Tai laga hath para 500, 200 aro 100 etu khan laga notes tu Assam Rifle khan para seize kurishe koi kena khobor tu janai di ase. Syria te terrorist khan para etia sob town khan tu capture kura ase aro tai khan tu Damascus capital laga osor te ahi kena ponche koi kena khobor janai di ase. Sources hisab te khobor tu etu jani pai ase, etia Syria laga President Bashar al-Assad tai laga army khan tu power para giribole hoi jaise. Kile mane etia tu terrorist khan tu etia etu army khan ke mari kena ahi kena city ekta ekta para capture kuri kena ahi thaka etia Daraa city te ponchi jaise koise. Aro etu Daraa city tu bishi dur te nohoi, hoile bi Syria laga capital Damascus kuntu te etia president aro tai laga government khan ase, etu para khali 20 kilometer dur te ase enika koi ase. Rebel khan para first te tu Syria laga second largest city Aleppo etu ke capture kuri loise. Etu piche te Hama central region te etu city ke capture kuri loise aro etia Daraa city ke capture kura piche te tai khan tu Damascus te humabole koshish kuri ase enika koi ase. Rebel khan para etu bi claim kuri ase tai khan tu etia Damascus ke surround kuri kena ase enika koi ase aro etu rebel group khan tu Hayat Tahrir al-Sham, HTS group etu khan para Al Qaeda khan logote mili kena etu kam kuri ase enika khobor pai ase. Syrian government aro president ke bachabo nimite Russia kuntu poila saal para Syria ke support kuri kena ase, tai khan para tu continuously air strike tu rebel khan laga upor te kuri ase, hoile bi khali air strike para etu tu kam nohoi, kile mane etu rebel khan tu etia land force tu bishi hoi jaise aro tai khan para government laga forces khan ke mari kena sob city tu one by one capture kuri kena aha tu shuru hoi ase koise. Etia Syria laga osor te country thaka khan Jordan, Lebanon, Israel, Turkey etu khan para sob Syria logote border khan tu strict aro close kura shuru kurise koi kena khobor tu janai di ase. Khobor tu iman te shesh kuri ase, jaldi notun khobor loi kena update kuribo. Nagamese khobor logote thakibi, phijur sam apni logote khobor ahi ponchi thakibo.